Wagita Sakaya Ya Pamadu Namachum Ya Maluya Sudamya Sakaya Pisi Kwe Wichesa Wasa Sainiya Gono Shiro Mudo Sina Alawaka Bagabyama Nalagiri Sadi Nyazwa Puergarunai Amyeda Anayu Auna Munyo Puro Pi Kom Yu Mede O Jesu Ro Ye Shin Dom Ya Phaya Bhagawan Shung Myo Lum Sao Gu Ro Long Je Tiye Lekna Ro Ri Mong Che Di Bong Chue Thu Tha Shin Dom Ya Phaya Di Wagita Wagita Saga Wecha Kwela Mwe Hanyu Cha Saga Naini Yai Me Kino Mudi Phi Yue Tara Woniya Chu I Sei Asi Sho So Akagu Phe Dai Ve Dharana Taphi Tabawati Anitara Shivetha Do Pataya Miyolo Matilo Asu Naphello Si Ye Wu Chau Nye Ti Nya Pi Ho Pho Nyim Nya To Tya Do Saga Ro Ru Phi Imaloka Yemana Lu Kabadu Kabada Autanga Machanya Shidamya Tidi Tata Loka Jigo Upakati Tatao Ngaya Kiletarwi Chou Lue Liye Utema Ketin Degemi Tipao Pho Thiao Pa Zi Mlo Ta Chu Pyu Ro Mu Nai Nge Baby Phaya Bandi Shin Lu Loka Thabo Ja Aung Ho Pya To Thi Saya Ro Shi Tu Mya Phaya Pawo Shin Lu Loka Thabo Ja Aung Ho Pya Ro Mi Sai Kai Liye Jan Si Liye Da Karuna Shita Jesu Ro Shin Saya Ro Shi Mya Phaya Di No Makan Shi Phaya Mya Mau La Yau Na Cha Tvi Ro Ma Ro Yi Mau Ti Ya Lo Ba Do Da Mo Ha Wu Khwa Una Te Wu Twi Ma Luki Mu Ya Lu Nga Tadaman Miyolo Matilo Asu Na Phelo
စီရဲဝချုပ်ငိမ့်ရေးအတိညာပေးဟောဖို့မြင့်မြတ်သောတရားရတနာတော်ကိုနောမကံဝါဒနာပါဠိယမကဗေဒာဝိနိယစီသူသွင်းရမျောဖျားတပိတော်မတို့အားဒေတေတုကရုဏာရှိထားမေတ္တာအားဖြင့်စကားချိုးမြမလို့ရအောင်ဆိုသမျှစကားတရားဖြစ်စေလိချွေမြတ်ဖို့ဟောကြားတော်မူပါကျေးဇူးတော်ရှင်ဆရာတော်သခင်အရှင်သူမြတ်ကြီးဖရာ